kita akan membuat obat secara alami untuk mengobati batuk berdahak pada anak. Kita siapkan air panas yang sudah mendidih di dalam baskom seperti ini, dan juga minyak kayu putih. Nanti kita campurkan minyak kayu putih ke dalam baskom secukupnya sampai aroma minyak kayu putihnya tercium, karena yang dihirup adalah uap air dari air panas ini. Setelah tercampur, anak akan menghirup uap air dari baskom ini, terus menundukkan kepala sambil ditepuk-tepuk punggung sebelah kanan dan kiri si anak sampai kurang lebih 5-10 menit. Dan nanti anak akan mengeluarkan lendir dari hidungnya. Jika anak ingin mengeluarkan lendir dari hidungnya, siapkan tisu untuk membersihkannya. Lalu diteruskan untuk menghirup uap airnya. Begitu, semoga bermanfaat. Inilah cara mengobati batuk pada anak.